bages. Nagbakasyon di ipag ko, kakabsa ni bakit. Kasta ka di bagis? Wen, kadwa na jay balasang nga haftongan. Kaya mo nga sa uwang ka, tungan ti asawan ni ipag mo? Kasta nga rod bages. Tongan jay tatang na, kat Pilipina jay nanang na. Huwan aya? Wen, naadda anak mo ti gundaway nga makisarita kadakwada. Tapi masyar kam ken bakit. Ka, anya mo tinaadal mo bagis, ti panakikadwam nga dakwada. Kwa bages. Malaksid iti kutis, aya. Apay ka di bagis, agpada ka di nga kayo manggida? Wen bages. Agas sidegla iti panakabukil da, akasmat kada tayo. Diyak sa matarusan dahil da ibagbagang bagis. Iti kayat kung nga sa uwang bages, kat idiluton ni Apo Diyos ida, kat kalalaingan na laeng. Saan nga naata, kat sa amang anak set, kayo manggi, akas kada tayo. Huwan aya? Kita aman lang. Saan lang nga dayta bages? Ti pagsasauda, kat agpadpadamot iti Ilocano. Anya? Wen bages. Ada pagpadaan ti sao tayo ti sauda? Wen bages. Saan nga paspasaw? Ada ka di pamanek-nek mo, ti dahi ti ibagbagam. Ket adda bages. Tikin agpaisona, ket in record ko tapno awan pa nagduaduam. In record mo? Kasano dahi ta? Kastoy bages. Pimasyar kami kan bakit iti balay ni Ipag. Ket nakasarsarita nga rojay balasang na nga mistisa. Oh. Half tongan, half Ilocana bages. Tuloy mo bagis. Dinaudayaw ko day bages nga balasang na. Tanumampay kasano kanumo ti lugar tayo. Ket inon sunati imay. Inan anusan na. Wen inan anusan na. Ti may Kay pimasya. wen. Ti may pimasyar jay balay. Rebeng na lang nga bagis ta. Pilipina mo tinana. Masapol mo nga amuna ti lugar nga nagtaudan na. Husto bages. Ti may sa ano gustuan na iti yaay na ket ti adu nga pagpadaanan ti panagsasao tayo nga Iloco ken iti pagsasauda nga tunghan. Kasta ka di? Anya kumamot ti pagparewan da ngay. Kastoy dayta bages. Kuna di balasang na seta tinagan na. Seta. Seta Seta ko ng bagis? wen bages. Okay, tuloy mo. Kuna ni seta nga agbilang from 1 to 10. Kas kayo mo laubing nga kanya napasamak. In record ko bages. In record ko dayta. Iso nga imbes nga istorya ket buyaem langanen. Iti kasta maika jay panagduaduam ta mangan no ibagam nga agim imbento aklang ti istorya. Saan nga di adayo mapasamak iti kasta bagis? Tanong maminsang ke ada pa nagduadwak ka iti istoryam. Amok dayta bagis. Iso nga buyaem langen ti daytoy cellphone ko. Ang uri nga bagis, may mayat no ipatulod mula dito'y iPad kon. Tapno dakkel dayta screen nga pagbuyaan. Kasano nga dayta bagis? Ipaturong lang dayta cellphone mo, iti dayta iPad ko. Ket maiya ka rin. Wen aya. Jakman na mo dayta. Dayta, ti kunada nga Bluetooth transfer. Ala ke sikalata makaamon. Ang mga ro ta cellphone mo? Ito na bagis. iPad ko. Paturong ko, bagis. Ni, nalpasan. Ala ke buya mon bagis. Bilibak mo. Nakalawag mo ti pa naki-record mo. I-play mo
Wala. Seta, you look like a Filipina to me. Yes, Uncle. Many people tell me that. And why not? My mom is Filipina. Right. But do you speak or understand Ilocano? No, Uncle. I only understand a few Ilocano words. How is that? Because they are similar to Tongan. Is that so? Yes. Hmm. Hmm. Would you like to try? What do you mean? Let's count from 1 to 10. You say it in Ilocano, and I'll say it in Tongan. Okay. We count with fingers. Okay. Maisa, Taha, dua, ua, talo, tolu, upat, fa, lima, nima, enam, onu, pito, fitu, walo, valu, siyam, viva, sangapulo. hongofulu. Wow. I can't believe it. It is, but there's more. Really? Yes. What's this? Mata, Mata. This? ulo, Ulo. This? ngiwat. No. You mean it doesn't match? I heard something different. Ah, okay. Actually, there's another word for that. Nguso. Nutu. Hmm. What's this? Ima. Nima. I can't really believe this. What is to drink? Inom. Inu. Eat? Mangan. Are you sure it's not kahin? Kain. That's Tagalog word. Oh, I see. What is to laugh? Katawa. Gata. And how do you say come? Umay. Oh my. Well, iseta. Umay kay tumanen. Did you say that I should come again? Yes, exactly. That's what I said. Iyo, thou ha'u. I guess you just said, yes, you will come again, didn't you? Iyo, yes. Anya mo tim ako ng bagay. Saan nga nakapapapati bagis ng pudno? Kasano nga taday ta bagay? Aguray ka. Adda nabasak idi nga teorya ti migration. Dagiti kano nagkauna nga tao iti Pacific Islands nga mauawagan na Polynesian Hmm. ket naggapuda iti China. Mhm. Ti puunda kita taga Pacific Islander kabagis. Akaraman ti Tonga ket nang rugida iti China. Kasta ka dili bagis? Wen bagis kasta ituloy ko. Ala ituloy mo nga road. 3,000 nga tawenan tinapalabas idi dagiti Polynesians ket naglayag da manipud iti China bimbabada iti Taiwan dimmagas da iti Pilipinas Hmm. ket pinonor-nor da ti taaw nga Pacific agingga anadanon da dagiti babasit nga isla nga itan mauawagan iti Fiji, Tonga, Samoa ken Vanuatu. Kasta ka di? Wen bagis ti pagbatayan dayta nga teorya ket iti DNA study ken linguistic study. Ne. Ilaw-lawag mo man bagis. Nya mawatan. Dayjay DNA tayo ken dayjay met kanyada ket agasideg. May kadwa adu ti pagpadaan ti sao tayo ken ti sauda. Ke mabalin nga tanga husto Dayta nga teorya bagis. Ta kasano kuma mga mailaw-lawag mo ti panagpada dagiti bokabularyo tayo. Wen bagis. Isu nga taan asideg tirik na tayo kadakwada. Ta saan damet nga sabsabali kada tayo. Wen.
Thank you manan bagis iti panangi share mo, iti padpadas mo. Awan anyaman na bagis. Bagis, Yan na bagis. malagip ko gayam. Anyang mga iti sarabong. Kuha bagis. Napintas ang microphone pang karaoke. Ay sus! Naggasat ka! Wala bagis. Ang muda mo ti inadalta para kanyak. Inalada nga para kanyak. Inalada nga para kanyak. Mm. Kumakuma. Lakit di abagis ta. Nadamag na mo ti laing mo iti karaoke sa. Ne. Diyak nga ilibak bagis. Ang magustuak ti karaoke nga paglinglingayan. Gusto bagis. Mayat day ta nga pastime. Bagis. Mm. No kayat mo aya. Kat intun Sabado. Dati nga Sabado. Wen, iti malmalam. Umay ka jay balay ta itesta man jay kwa. Itesta man jay baro nga microphone ko. Ay, baro nga karaoke. Wen, Wala bagis. Areglado, umayak. sublyanan tamanan dagitay oldies that never grow old nga kunada. Uy, kaskada Victor Wood, Engelbert, Tom John.